Ola Fabiola. Aduh. Pagi-pagi. Selamat pagi, Ola Fabiola. Menjelang siang. Di baku dapa ulang. Hari yang biru, Aduh. Blue day and blue sky. Hari Rabu jo kwa. Tak usah mo pake-pake apa, babunga-bunga tu kalimat, mo pake sapaan yang ada biasa jo kwa. Ngana lia di layar tong. Karena samua mo perlu sehat. Iya, betul, betul. Musti kanal matahari lebe dulu. Iyo, ngana musti ja pagi-pagi itu musti ja bajemur. Kong dong bilang musti bajemur dulu. Bajemur tu belakang, tu kapala supaya sehat. Mar kalau so jam bagini, so nimbole. Oh, iyo. Dong bilang so sinar UV kata so akan so bahaya. Iyo. Begitu. Jadi walaupun ngana bilang biru kong indah. Baru sekarang nih kok bahaya-bahaya. Dari dulu torang pe mama, oma-oma deng opa-opa, dorang bertani, berkebun dari pagi sampe malam. Dong bilang sampe kaluar suar-suar. Itu no. So itu dong bilang sampe tu di jalang dapa lia rupa mandidi-mandidi. Itu tu cikal bakal ada bahasa suar lala. Oh, iyo to. Betul, no? Suar lala karena dorang bapanas, dorang mancari dari pagi. Kalau ngana cuma babadiri di matahari, iyo. Bukan matahari. Bukan suar lala. Itu dia. Berarti ngana cuma suka haga-haga orang. Iya, iya, betul. Lia-lia, cek-cek, tu sana dia ada bakerja bagus ka nyanda. Itu no. Dia ada pi bapacul ka nyanda. Tapi Ola, kalau mo bicara mengenai bakarja, bausaha, bukan cuma tu petani-petani yang memang dorang itu harus badiri di panas atau apa. Torang pe seniman-seniman lagi juga dorang itu basuar lala. To? Depe suar lala beda. Oh, iyo, kang. Kalau ngana cuma mo menyanyi dang rupa ngana mo menyanyi serius, kan ngana cuma Bae-bae do, Ola, jang Jadi agak takancing. Agak takancing. Kita dengar tadi kan, Ola, ngana rupa ada bakat. Cocok. Seriosa. Cocok. Iyo, ngana latihan-latihan jo dulu. Aduh, itu no dari dulu kita ada latihan. Nah, kong? Kong memang so belajar gaga-gaga. Ngana latihan Pavarotti. Hah? Sapa dia itu? Dulu kok dong bilang tu Tanta Ros dang. Itu Pavarotti, Mama Roti pe itu pelatih seriosa dulu. Oh. Tuh, dia juga penyanyi keroncong. Seriosa mo keroncong, beda jalur. Iyo, beda jalur, mar dia juga kuasai keroncong. Oh, ah, jadi agak multi talent. Ah, jadi dia itu multi talent, multi talent. Dia le dulu juri. Oh. Dia jadi juri di perlombaan bintang radio. Bintang radio, mar dulu kok bintang radio itu kan ada seriosa, keroncong. To? Iyo, seriosa, keroncong, lagu pop, daerah, lagu daerah nanti baru, abis dekade itu, kemudian lagu daerah. To, abis itu kage so lagu pop, to. Jadi itu Tanta Ros itu dia jaga bilang kalau mo menyanyi musti memang rupa seriosa, rupa tadi dan mar jangan ulang. Cuma inga so mo basuar. Depe basuar kok lain. Ngana cuma boleh satu kali dang. Cuma sok di awal, ha. Ah, itu kaluar depe seriosa, betul, betul, Ola. Ada bakat ngana ini, itu bagitu katu, ya itu no katu sebenarnya. Kalau itu Tanta Ros itu katu dia memang da se latih bagus-bagus, aduh dapa kita itu. Dapa apa do, Ola? Ta kira dapa laba. Juara katu di baba kuku. Tuh, karena tu seriosa itu tuh sama dengan Tapi Ola betul. Ada kita jadi apa ya, termotivasi, terinspirasi karena begini sebenarnya. Rupa torang di Sulawesi Utara banyak tu orang hobi sekali baba kuku. Tau apa, tau apa? Coba kase tampa akang ka sana pa dorang. Dorang sebenarnya, Ola, ada bakat. Dorang sebenarnya ada bakat terpendam mo jadi penyanyi seriosa. Mar dorang bakuku so ja dapa loku. Kase maso ka sana di polsek. No, daripada dong bakuku di sambarang orang. Jadi hal to. Orang sementara padahal sebenarnya so katu dorang da olah vokal to katu itu. Mar salah itu, Ola. Salah jam. Salah jam. Masa ngana bakuku di orang sementara saki gigi di sabla, to? Kong bukan cuma orang saki gigi. Masalahnya kok orang istirahat so tenga malam kong ngana bakuku. Ah, itu. To? Cuma jadi memang mungkin dia mo olah depe suara supaya jadi bagus. Torang di Sulawesi Utara ini kaya skali dengan seniman sebenarnya. Oh, bagitu. Iyo to, torang ini serba segala hal, serba dinyanyikan, serba bagian Indonesia Timur itu, iyo, gaga-gaga dong pe suara. Dorang pe, bukan cuma suara. Mantap, merdu. Seni itu, Ola, bukan cuma manyanyi. Seni itu bermain alat musik, melukis, To, balumpa nyanda. Badesain baju, itu seni. Ah, balumpa boleh kalau ngana balumpa tenga malam. Pas ada tu balumpa tenga malam, batamang deng dorang. Nah, itu, Ola. Jadi Mar balumpa itu kwa tarian. Iyo, tarian, manari itu seni, maengket. Oh, ada nyanyi bilang ja pake tu bulu dang kong ja se toki-toki lagi. Tari lenso. Ah, jadi dorang itu kan tantu katu ja belajar-belajar bagitu tu. Mar torang ke kita Deng tu ja babakuku le, eh, jangan lupa, cakalele le kan ja bakuku. Iyo, maka dari itu sebenarnya dorang itu butuh wadah. Butuh wadah, Tampa kwa. Wadah, Tampa for? Kayak organisasi atau kayak komunitas seniman. Torang kan di Sulawesi Utara ini banyak komunitas seniman, Ola. Betul, Ada komunitas cakalele tarian, ada untuk perempuan-perempuan yang suka yang tarian lombo-lombo, ada komunitas maengket, tari lenso, to. Baru ada komunitas manyanyi, ada komunitas, rupa tu baru-baru di RRI Fest. RRI bekeng lomba melukis, gaga-gaga karuun. Di Tomohon le sana ada tampa kursus latihan. Ada dong pe tampa di Tomohon sana. Memang sebenarnya. For kulintang dang. For kulintang, busik bambu. Jadi kalau ngana mo ba acara, ngana kurang pi cari pa depe tampa no. Itu kang di Tomohon. Iyo, mar kita ada lia kasiang tu di Tomohon sana. Bagus. Itu katu cuma karena dia pe keinginan mo kembangkan tu musik tradisional, Iyo, iyo. Termasuk kolintang. Jadi sampe kasiang dia koleksi. Apa dia koleksi? Tu kolintang? Kolintang-kolintang. Oh, dari zaman dulu. Dari zaman dulu. Karena memang ini bahan-bahan kolintang, Ola, ternyata rupa dong bilang, berubah, berganti. Jadi depe kintal itu, Syul, aduh, basar skali kok depe kintal. Cuma khusus for kolintang. Khusus for kolintang. Itu, no? Jadi kong dia ada bekeng lagi rupa dang panggung bagitu dang. Jadi kalau mo pentas acara, seni, pentas di situ, khusus kolintang, boleh mo pake. Boleh mo pake. So itu no, kang, Ola. Tapi itu milik pribadi, Ola. Milik pribadi. Mar dia kasiang suka dang mo kembangkan itu. Jadi ada anak-anak tu yang suka belajar, suka belajar. Bagus dia itu. Cuma yang Sapa depe nama itu, Ola? Aduh, bapak sapa kote kong ini? Nanti torang mo undang ni pa dia mo. Kong dia itu, ya, dia le kasiang kalau rupa ada tamu-tamu di bandara, ada depe orang-orang. Depe orang tu ja pigi menyambut sana dang. Oh, cuma bagus, kasiang, kasiang kita da lia dang tu depe lokasi. Depe taman bagus skali. Cuma dang kasiang itu tampa mo latihan, itu panggung mo for ba, rupa so keas ka sana. Iyo, katu no. So par so bilang so Iyo, nyanda ada so rupa, ada perawatan, tapi karena begini, Ola, biaya pribadi, punya pribadi, tantu katu dia olah secara pribadi sesuai ke depe kemampuan. Tapi memang tu orang-orang yang kayak itu, Ola pe kenalan itu yang ada di Tomohon itu banyak juga di Sulawesi Utara. Dorang akhirnya mengoleksi secara pribadi, terus mo kase ajar tu anak-anak generasi muda secara pribadi. Sekarang pertanyaannya, Ola, kong di mana dang itu torang pe daerah? Peran. Peran torang pe daerah. Kan torang di daerah ini juga memang so ada itu masuk dalam program prioritas pemerintah pusat, Ola. Bagaimana torang menjadikan torang pe budaya lokal ini sebagai sesuatu, mengangkat lagi dang, sebagai sesuatu ciri khas setiap daerah. Iyo, jangan stel kage negara laeng so ambe. Itu le, kage so bilang, "Eh, maengket kage Singapura so ganti, dari Sulawesi Utara punya, dari Minahasa, kong kiapa so ada di sana yang kage ciptakan?" Orang Cina tari maengket dong so ganti depe lagu jadi lagu Cina. Nah, to? Torang mo bilang apa? Ngana mo komplain bagimana? Itu le, kalau ngana sandiri dang nyanda mo usahakan, itu dia mo jadi hak milik pa torang. So itu no. To? Deng bagini, Ola. Satu hal yang mungkin yang ini kan jadi pertanyaan le dari torang pe seniman-seniman. Deng, jadi kita pe pertanyaan, Ola, karena bagini, torang ini biasa tentang musik bambu, karena memang yang ada ini yang torang tahu pribadi to. Iyo. Sekarang kwa secara daerah ada ndak yang dikelola? Setahu kita, Ola, tu hari, torang tu hari kan ada situs budaya, apa depe nama itu? Itu yang apa lagi? Coba Aduh, ngana ini, Ola, cuma mo tanya, mo lia dulu taman budaya, Reen. Torang dulu ada taman budaya, di mana itu? Taman budaya sekarang so di mana? Di mana? Taman budaya lama itu so nyanda tapake. Kong so pindah di mana? So pindah kamari lagi sadiki. Oh, kamari sadiki. So gedung baru. Gedung, ih, mar kita dengar kita mo biking SPBU. Yang mana tu dong bilang mo roba ganti Gedung lama. Gedung lama, SPBU. Gedung lama, tapi gedung baru. Gedung baru tapi itu kan so jadi kantor baru. Oh, tetap Taman Budaya. Karena tu kantor lama itu rupa lalu kata kwa ada, karena ada bencana, banjir dang. Iyo, kong. Kong rupanya itu so ta tanah, so ta apa dang? Depe aer so ta rupa dang. Ya, bikin bersih so, nyanda rawat sto kwa. Ada sapa mo pi baslaber? Ola. Kong sapa mo pi manyimpang? Ada depe anggaran to perawatan itu do, Ola. Biar ada anggaran perawatan, mar kong kasiang. Kong kiapa dang kantor-kantor laeng le sama-sama da tergenang, boleh mo dirawat. Kong beda sto depe tergenang. Depe tergenang aer basar. Tu kantor laeng aer kacil, cuma batas-batas di kaki. Ngana le so lalawang kadis Taman Budaya. Karena so, oh, ini kwa depe kantor itu so 3 tahun lalu, so lama depe kantor baru. Sekarang begini, Ola. Oke, tu kantor lama kan katanya sudah dang, so mo pindah ke kantor baru. So baru. Nah, tu kantor lama itu tunggu, kita mo pastikan dulu, karena kita ada dengar da viral-viral kwa. Itu kata banyak kata budayawan tolak itu Taman Budaya mo dijadikan SPBU. Kita ada begini, ih, kalau begini memang harus nilai histori dong bilang. Oh, tapi depe Taman Budaya sendiri nyanda dihilangkan to, cuma pindah kantor. Pindah kantor, mar depe kantor lama itu talia masih bagitu. Belum bongkar. Kiapa ngana bilang tadi ada depe nilai histori di tampa kantor Taman Budaya lama? Ya, karena di situ tuh ada kenang-kenangan. Ngana ada biking apa, kegiatan pernah apa. Rupa pernah ada viral lagi itu patong dua dang. Iyo, patong dua yang bagara. Tu ja bagara kata malang-malang. Begitu ya, Ola. Begitu. Jadi mungkin baru beta dengar itu. Aduh, ini no ngana mo kembangkan tu seni, kong ngana so nintau tu patong-patong ada manari malang-malang. Kita cuma tahu, Ola, itu patong mama ada pegang anak. Di mana ngana patong janda itu. Jang sambarang-sambarang kase nama. Ola, jangan, jangan, bukan Ola. Jangan sambarang. Atau depe papa itu depe mancari. Belum kasiang Ola. Kita bagini, kita kan ada suruh ta pe anak to. Ta pe anak ta ada bilang, "Dek, ngana pi bli akang, ada tu mama jaga bli ketoprak di situ." Iyo. Kong dia dekat bagini, kong, "Oh, Ma, ada tu," ta katu da bilang, "Ada patong." Iyo, iyo, iyo. Kong patong mama deng anak. Iyo, iyo, iyo. "Aduh, Ma, itu no, Ma, tu patong janda." Oh, anak-anak zaman sekarang so se nama bagitu, nyanda, bukan bagitu depe nama. Makanya kita bale tanya, "Di mana so tu patong janda?" Iyo, ngana bingung dang, kang. Bingung, karena so umur bagini kasiang, kong da tinggal di Manado seumur hidup. Iyo, iyo. Kong kiapa kong kita nintau tu patong janda? Kong dia bilang, "Aduh, ini no mama. Itu dang tu patong cuma badiri mama deng depe anak." Itu, Ola, dorang bilang itu patong-patong Ibu Walanda Maramis. Itu no, maksudnya ibu dan anak Maria Walanda, itu patong Ibu Maria Walanda Maramis deng depe anak. Jadi itu melambangkan kasih orang tua kepada anak. Kasih orang tua kepada anaknya. Itu no tu kita da luruskan. Ibu. Belajar. Masa le, Ola? Nyanda ada so mata pelajaran sejarah dan budaya di sekolah-sekolah sekarang? Ada, mar nda rupa dulu torang. Iyo, kalau torang dulu, torang dulu, iyo, suruh hafal. Memang kalau sejarah, sejarah. Iyo, no. Seni, seni. Seni laeng, seni budaya. Iyo. Laeng, to. Sejarah laeng. Torang hafal samua tu nama-nama pahlawan. Iyo, satu Indonesia. Pokoknya mo masuk kelas, hafal. Jangankan bagitu, tiap minggu musti hafal tu menteri-menteri. Iyo, nama menteri torang hafal itu le, ya, bagitu no, mo hafal bagimana le, sesadiki ganti. Dorang cuma lebe hafal tu konten kreator, konten kreator, kang. Jadi kan tu bagitu ya, dorang lebe banyak, dong bilang lebe banyak trima tu ilmu. Lebe da, dia bilang ja bawa konten-konten. Tapi memang bagitu, itu gunanya torang juga sebagai orang tua untuk kembali meluruskan yang torang anggap salah. Rupa dorang pe pemahaman, "Oh, itu patong ini." Ih, bukan, bukan. Ini boleh begitu. Itu ada depe nama, patong itu depe nama. Jadi, kalau torang tahu, tong ceritakan seperti apa. Mar musti usul le, kang, pa Musti dinas pendidikan. Musti ada yang menjelaskan, dang. Mata pelajaran kesenian dengan budaya di sekolah-sekolah so musti diper Rupa dang katu di tajam. Rupa di dokter-dokter, di puskesmas, atau tampa-tampa praktek dokter, kalau kita mo pigi, dorang ada dang tu, dong gambar-gambar dang. Iyo, gambar-gambar. Ja tempel-tempel, kong menjelaskan dang, iyo, ini hati, ini fungsinya bagini, kong dia musti mo bagini, bagini. Ha, kalau boleh kwa bagitu jo. Itu no. Di sekolah-sekolah dang. Ngana pe anak pe guru sana. Hei, kong kita mo musti se usul pa dinas pendidikan. Dinas. Iyo, betul. Karena dinas yang kase itu program. Yang kase itu tu program yang kase pengetahuan pa. Iyo, betul, betul. Apa, supaya kalau dari dinas yang kase usulkan begitu, bekeng kembali depe kurikulum to, ya to, pertajam lagi tu seni, budaya, keagamaan, etika, to, itu pertajam lagi di sekolah-sekolah. Karena begini, torang rupa ini jo, Ola, rupa Ola pe anak Ola cerita. Eh, dong nintau tu patong itu. To? Karena dong bilang, "Main, Mak, torang kwa cuma jaga lia tu tanta dengan tu anak." Ah, itu. Kong depe papa dari mana? Sapa beliau? Karena dorang tau, kan katu dorang da lia hari-hari. Iyo. Kalau ada mama, berarti ada papa. Ah, deng itu ada anak. Itu dorang itu cuma bilang keluarga. Iyo. To? Mar torang musti luruskan juga pa anak-anak. Jang sampe dorang tertanam bagitu, terbawa kong dorang Iyo, akhirnya meyakini begitu apa yang betul, akhirnya pa dorang pe periode itu, dong pe anak-anak lagi nanti akan tau bagitu. So itu no, makanya gunanya torang yang masih ada sekarang, yang paham, torang kase luruskan. Kalau salah, itu kasiang, bukan cuma patong mama deng anak biasa. Itu ada torang pe pahlawan wanita Sulawesi Utara, dia pe patong itu memang itu dia pe patong sebagai tanda torang warga Sulawesi Utara menghargai beliau. Itu kasiang patong Ibu Walanda Maramis deng dia pe anak. Itu patong mencerminkan bagaimana kasih ibu kepada anaknya. Sampe ada tu lagu, kasih, ya, kasih ibu. Kasih ibu kepada beta. Jadi katu tu bagitu, supaya anak katu tau dang. Betul, betul. Memahami deng mangarti. Iyo, iyo. Jadi dengan contoh jo, taru-taru akang ka sana kwa rupa tu tari-tarian, to? Itu no. Supaya dong tau dang. Jadi memang itu sekarang memang tu seniman, kalau kita baca-baca di berita, banyak tu torang pe seniman-seniman, Ola, dorang dang rupa jadi pertanyakan kembali. Mo suka mengembangkan, mo suka dorang maju, mar nintau mo ka mana. Torang ini mo tampilkan, deng lengkali bagini kwa, Ola. Salah satu cara sebenarnya torang pe seniman-seniman ini bisa mengeluarkan dorang pe keahlian di dunia seni. Eh, mar kemarin kita jaga lia kasiang, lengkali di lapangan Tikala situ. Banyak dong jaga pake tu kintal di situ. Iyo, tapi dari mana? Dari pemerintah atau dari swasta yang beking? Nyanda. Cuma dang dorang bakumpul, balatihan, bakumpul. Komunitas-komunitas. Balatihan akang. Makanya Ola tunggu, sambung. Mungkin so nyanda ada tampa. Sambung kita da bilang tadi, salah satu cara torang pe seniman-seniman ini untuk bisa kaluar, orang kenal adalah lewat pagelaran atau pentas-pentas seni. Biar ada depe biaya mahal-mahal, ada depe pendaftaran. Dong bilang mo jadi anggota di situ dang. Iyo. To, kong kasiang tu fasilitas dang di situ, mo bagimana. Iyo, no. Lengkali kasiang biar dorang katu mo suka sto mo iko itu, kan kalu kasiang nyanda mampu, bagimana? Makanya, Ola, itu no yang kita bilang tadi, bahwa peran pemerintah daerah di sini memang sangat dibutuhkan dan dinanti-nantikan oleh semua masyarakat. Bukan hanya seniman. To, kalau torang inga dulu, kita masih sempat dulu, Ola, kita pe guru-guru bawa ka taman budaya. Di Kairagi dulu to, depe taman budaya. Bawa ka sana. Bawa ka sana, se tunjung itu patong. Jadi, tu torang dulu waktu sekolah, anak sekolah dulu, torang pe tampa untuk ekstrakurikuler tu taman budaya. Torang ka sana. Di sana. Iya. Makanya torang hafal, oh, di sana ada ini, ada lukisan. So itu ngana kwa da tanya tu taman budaya so pinda to? Soalnya di berita ada heboh-heboh kata mo bangun SPBU. Kong kan di to, kita dengar-dengar banyak torang pe seniman yang menolak karena katu itu tempat bersejarah. Iyo. Kong mo pindah ka mana dang, Ola, di sabla? Maksudnya depe gedung baru so ada. Dong pe maksud kata kwa tu gedung lama, biar jo gedung lama bagitu kong renovasi ka sana. Oh, bekeng bagus. Jadi sapa mo berkreasi di situ jo. Itu no. Bakumpul-bakumpul akang. Memang di dalam luas. Deng memang bagini. Dulu kan jaga bekeng-bekeng acara di situ, mo bekeng pagelaran di situ. Iyo, itu dulu. Kong sekarang, dulu is dulu to, Ola. Pertanyaannya kong sekarang dang masih ja babekeng. So nyanda. Maka dari so itu dong nimau tu gedung lama mo bongkar. Jadi tu gedung lama jo kata pake for babakumpul akang. Sekarang kalau menurut kita ko, Ola, bukan soal gedung juga. Pasti. Bagaimana juga pemanfaatannya? Karena ini taman budaya ini kan milik pemerintah. Toh, bagaimana pemerintah juga kalau mo bekeng-bekeng acara apa, bekeng di taman budaya, jang usah bekeng di jao-jao, di tampa-tampa swasta. Itu le katu, kwa apa? Supaya orang kenal, oh, ini katu tu taman budaya. Kong itu seniman-seniman le jadi merasa lebih bebas. Betul. Karena so dorang pe rumah ini. Taman budaya itu seniman pe rumah, Ola. Iyo, mar maksudnya katu itu no dong bilang, tak usah jo bongkar itu lama, biar jo jadi dong pe rumah itu. Ah, itu betul, setuju kita, Ola, setuju. Taman budaya. Tunggu, ta mo pi tanya di pertanahan tu sertifikat ada di mana, kang? Kita so mo ambil alih jo dang. Tunggu, Ola. Kita mo tanya dulu pa di dinas pariwisata, kang, itu, kang. Torang perlu tanya dinas pariwisata itu bagaimana dang ke depannya kasiang, bagaimana peran dari pemerintah daerah. Mar dinas pariwisata ada di lewat kawasan sana. Kong dang maksudnya so musti baku sabla dengan taman budaya. Sebenarnya kok musti mo bagitu. Ah, dinas pariwisata jo yang pindah di taman budaya. Ngana kementerian. Torang so ator. Jadi bagitu no, Ola. So itu kita bilang mo pi pertanahan, mo pi tanya tu sertifikat ada pa sapa. Jadi, Ola, tapi ini kan torang masyarakat pe harapan dang for pemerintah ke depannya. Bukan, jadi kan tu harapan ini bukan cuma harapan biasa. Ini untuk kemajuan. Iyo, dan no. Torang pe generasi berikut ini kan dorang yang akan meneruskan samua. Betul, betul. Jadi memang torang perlu katu kase masukan juga, kang, untuk pemerintah, dinas-dinas terkait, kayak dinas pendidikan. Mar maksudnya bagini, kang, Syul. Jang kok kurang masukan-masukan. Kadang-kadang so talalu banya tu masukan. Tuh, maksudnya dang, berarti nak akang jo kwa kamari. Torang kase masukan. Kalau kurang sadiki masukan, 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 so full berarti. Kalau dorang so nyanda dengar-dengar ke sana tu masukan, mo bagimana? Berarti maksudnya, sekarang kok so tindakan nyata. Itu toh. Jadi ngana ya bukan katu mo bilang tu pemerintah nya bapikir. Iyo. Sebenarnya mungkin so katu dong da kumpul-kumpul anggaran, dana. Mar maksudnya kalau setidaknya dang beking jo kwa ka sana to. Beking, beking apa, Ola? Beking tu taman budaya, taman. Mar sudah to, so jadi. Yang baru, yang baru so jadi. Sudah, so lama. Kong so pindah di situ tu. So pindah, aktivitas budaya, seni, so di situ. Mar tu di lama itu kan so nyanda. Seniman-seniman ni katu masih, dorang merasa dong pe hati masih di situ, kang. Karena dari dulu katu bukan katu mo bapikir, oh, nanti ini mo tunggu generasi baru. Iyo. Maksudnya tu dorang lama-lama ini mungkin katu dorang mo kembangkan pa generasi muda melalui tu kegiatan di situ. Itu, no. Deng katu, Ola, ini kalau bicara seniman, bukan, ini bukan dorang, seniman itu kan dorang pe rasa itu dalam skali, dong pe pikiran itu laeng, laeng dengan orang awam. Jadi, kita mo hela kamari pa ngana, kong bilang, "Eh, bagambar akang." Jadi bukan soal tampa sebenarnya, tapi soal rasa. To, rupa tu bagimana dorang pe rasa, karena dorang so rasa sama deng rumah sandiri, dorang so lebih bebas di situ. Iyo, no? Iyo, to, jadi mungkin itu sto, kang, yang kemudian banyak seniman yang tadengar menolak. Tapi mudah-mudahan ada win-win solusi katu antara pemerintah deng para seniman. To, bagaimana seniman bisa berkarya dengan bebas, menjadikan taman budaya milik pemerintah, milik daerah ini sebagai dorang pe rumah kadua. Kong bagaimana juga pemerintah daerah menghargai dan memfasilitasi torang pe seniman-seniman. Iyo. Sulawesi Utara itu dong kanal kalau di luar apa, Ola? Maengket. Seni. Musik bambu. Seni. Tinutuan. Seni. Kong apa, lengkali kasiang apa yang tu orang kasiang mo bapigi apa, mo rupa mo suka mo kembangkan dong pe apa, orang ja baku-baku haga ka sana. Nah, jadi, Ola, torang baku tanya mo bakumpul di mana jo? Identitas daerah itu, Ola, itu dari seni dan budaya. Itu. To? Betul itu. Sebagai ngana, Ola, pemilik kantin, besok lusa orang lupa pa ngana. Tapi tu tarian maengket, to, itu cakalele. Depe rasa do, orang nya mo lupa do. Kalau ngana so lewat, orang lupa. Paling cuma satu, dua, 40 hari orang meninggal itu meninggalkan nama. Iyo, no, nama Ola. Iyo, Ola de Pepsi, tapi Ola, bagini, dengan pergantian generasi ke generasi, tantu katu akan berubah. Tapi satu yang tidak berubah, satu yang tidak berubah itu, Ola, tu maengket, itu cakalele, kiapa dari zaman dulu tu cakalele nda berubah nama sekarang. Tu tetap cakalele. Dari zaman dulu tu maengket sampe sekarang tu maengket. Dari zaman dulu tu tinutuan, itu no tu budaya, Ola. Cuma kasiang, kwa tu rupa orang baru mo datang, ataupun torang ada yang mo beking acara, mo cari itu tu stenga mati. Nah, itu no. Kurang mo tanya kang, kurang mo bilang, "Hei, di mana kan?" Kalu mo pikir itu babirman torang. Iyo. To? Betul. Kong torang nya kanal tu birman pe tampa. Cuma karena, oh, dia situ, mar de pe rumah di mana kang? Ada te kita tu hari pernah batamang deng orang, dia penari, dia ja menari, ja iko-iko maengket, kalu nya pangge-pangge. Kong kita giliran ta mo pangge pa dia man jo manari maengket, kong dia bilang, "Kong apa maksud ta mo manari sandiri?" Jadi komunitas, de pe grup komunitas itu yang ada yang so ilang, ada yang so tercerai-berai, so nyanda regenerasi lagi. Karena dorang bapikir mo kembangkan di mana. Itu no torang harapkan. Mo pi tampa di mana. Torang harapkan katu. Kalu dong bilang cuma mo reuni, mo arisan-arisan, tantu boleh. Jadi, Ola, torang harapkan lewat pemerintah daerah, kemudian ada regenerasi penerus itu torang pe pegiat-pegiat budaya. Jadi, rupa kalu kita dang tau menari, iyo, wariskan pa lia. Kita wariskan. Iyo, jangan wariskan sampe bafeto. Wariskan tu seni, lebih bermanfaat itu. Manari le musti ja feto, supaya dang dia tau dang. Betul, betul. Jadi ajar itu musti jaga didik keras. Iyo, betul. Jadi ngana turunkan ngana pe bakat menari pa lia, misalnya to, kong ngana carikan dia komunitas, suruh dia bergabung di komunitas maengket, fasilitasi dia iko-iko lomba-lomba maengket, isi-isi acara maengket. Betul. Itu no tu guna pemerintah, fasilitasilah pegiat-pegiat seni ini to. Mar cuma kasiang yang disayangkan kwa, Syul, apa dang? Setelah katu dorang ada beking bagitu, untuk kemudiannya, so nyanda ada, dong bilang, "Ya, sudah no, abis proyek." So itu kang. Toh? Jadi memang musti dong suka katu mo tampil so katu berapa-berapa kali, di mana-mana tu pemerintah mo kase maso to. Rupa di bandara sana kan ada so khusus tu kolintang. Iyo, di hotel-hotel ada. Penari-penari. Iyo, di hotel-hotel besar, ta lia ada ruangan khusus, ada pake baju daerah, baru ada tampa for kolintang, ada yang musik bambu, to. Apalagi hotel-hotel yang memang khusus untuk turis-turis, untuk bule-bule. So itu. Cuma memang itu no. Nah, itu kan dari sisi swasta. Batampa akang dengan tu mo bagimana? Hele, dari sisi swasta dorang menghargai tu budaya. Iyo to, rupa hotel-hotel yang punya mungkin bukan orang Manado. Orang basein pa kita, kita pemerintah. Maksudnya, kita dang negeri dang. Misalnya yang punya hotel, misalnya begini, Ola, yang punya hotel, dorang bukan orang, mungkin bukan orang Sulawesi Utara, tapi ketika dorang bangun hotel, dorang hadirkan di situ baju daerah Sulawesi Utara. Karena dia ada membangun kasiang kwa di Sulawesi Utara, to. Maka dari itu, bilang, untuk menarik. Hele, dorang bukan orang daerah, sangat dorang ikut mo melestarikan torang pe budaya. Karena dorang tahu. Apalagi torang yang memang makang, hidop, cari hidop di sini, tinggal di sini, basar di sini. Kong nyanda mo kembangkan. Harus kembangkan tu torang pe seni dan budaya. Sadiki le, Ola, ta so mo pi, ta mo iko kursus tari lenso jo. Tari lenso. Lebe lombo. Mo lia tu lenso kalo. Lenso, iyo ne, Ola. Mar kalo mo lia umur ngana so paya di tulang. Ah, tari lenso, tari lenso manula no bagitu ngana kan kale rupa nintau le, Ola. Jangan ngana pandang enteng. Iyo, apa? Itu oma-oma le, coba ngana lia di lapangan Tikala. Maka dari itu, Ola. Dorang itu, biar kasiang so lansia, ada bikin kegiatan tarian. Iyo, itu. Dorang ja ba line dance lagi di situ. Maka dari itu, Ola. Itu beda. Maka dari itu, Ola, kita ulangi apa, sekali lagi bahwa torang para seniman ini butuh difasilitasi dan butuh diwadahi. Ada tampa supaya nya sambarang-sambarang pa orang pe kintal so mo pi manari akang. Ada bagitu nda to? Ada. Oh, ada. Ada. Rupa kasiang rupa di lapangan Tikala to, dorang juga kasiang jaga terganggu. Iya. Kalu rupa tu pemain-pemain bola kaki dah. Iya. Tu jaga latihan klub-klub. Dorang mo latihan, ada orang lain da pake. Sementara manari kage kena bola. Jadi kasiang rupa tadi lia tu lansia-lansia, dorang ja ba menari sadiki di situ. Ya kurang ja pagi-pagi, karena pagi-pagi kan kadang orang mo pake situ. Itu no depe sinyal bahwa dorang itu kekurangan tampa. Ada yang jaga ba banner di situ. Itu no. Jaga tarian-tarian yang pagi-pagi. pake bendera, ada pake musik. Deng kwa Ola, satu le hal yang musti torang perhatikan. Nah, ini usul ya for pemerintah. Apa itu? Memang torang oke, so ada taman budaya, to. Tapi kalau taman budaya cuma bangun jo depe gedung kong, napa ngoni. Pigi jo. To, kalau di dalam ngoni nda sadia akang, biar cuma air putih. Dia pe dorang, misalnya kalau manari kan, gula-gula Hopies. Dorang perlu speaker, perlu lagu, perlu apa. Ini penerangan, lampu, penerangan, to, biar gedung so ada le kong. Iyo, kong galap-galap ke sana mo latihan. Iyo, barumpu-barumpu, kage di dalam so ada ular. Sama deng tu taman budaya yang lama itu kan depe rumpu-rumpu so tinggi-tinggi sama deng perawatan. Jadi bikin cantik. Seni itu kan cantik, Ola. To, memang. Jadi torang harapkan tu taman budaya berikutnya kalau misalnya so ada kata depe gedung, dipercantik kwa, supaya torang le kalau mo bafoto-foto, sapa tau depe gedung bagus. Bagus dang. Bagus, iyo, mar cuma dang ta so nintau dang kalau di situ katu ada tampa yang dorang mo sadia akang for biasa kegiatan yang lama dang. Itu no. Sama deng di gedung lama. Ola, kalau mo Ola jadi bagus, kita ja lia di daerah mana itu ya, dorang pe taman, dorang pe taman yang membangun itu salah, nyanda libatkan kwa. Itu no, tu hari Ola kita pernah bauni dang, ada di daerah mana so itu dong pe taman budaya Ola, rame, selalu rame. Iyo, karena ada kegiatan. Selain ada aktivitas budaya, di situ juga ada UMKM. Iyo, jadi saling membangun. Jadi masyarakat mo cari tampa duduk-duduk santai, enak, nyaman, teduh, nda usah jauh-jauh mo keluar doi banyak ka taman budaya. To, sambil torang lia orang menari, melukis. Torang da batanya katu waktu di Tomohon itu, dia katu ada dang, to, fasilitas, tampa. Sampe panggung dia ada, to. Dia so sadia situ. Cuma kasiang giliran kasiang dia mo baacara, nyanda penonton. Itu no katu. Karena kurang di-manage. Itu kan Ola ngana perlu ator. Serta selain kasiang dorang da undang dari pemerintah setempat, nyanda kasiang hadir ke sana. Itu no. Itu no. Jadi memang bagaimana lagi tu tong pe masyarakat menghargai Iyo, no. Hasil karya dari torang pe seniman-seniman, Ola. Padahal banyak skali kasiang. Iya, banyak skali. Dong suka skali. Lengkali kasiang kurang jaga lia ada di jalang, to. Iyo, no. Kasiang sekarang kan jalang kasiang nimbole ngana sembarang-sembarang. Itu pengamen-pengamen dorang seniman, Ola. To. Tu ja menyanyi, jadi, menyanyi ke sana. Itu no torang berharap. Deng satu hal, Ola, seniman sih seniman, Ola, tapi dorang juga orang yang tantu butuh pemasukan. Kiapa kemudian kalau orang semua keluar ke jalan untuk cari nafkah juga. Di sisi lain, selain dorang cari tampa untuk kreativitas, menyalurkan dong kreativitas, dong cari nafkah juga. Iyo, no, mo mencari kasiang. Jadi, bagaimana, mudah-mudahan kan pemerintah boleh bantu katu torang pe seniman. Kasi akang wadah bukan cuma tampa, tapi sesuatu yang bikin dorang itu punya penghasilan. Betul, no. To. Deng ada le katu pernah le kita ada baku dapa deng tu bapa, dia le seniman. Top le katu dia, no. Mar sarta di masa tua kasiang, nyanda ada perhatian. Aduh, iyo. Dong bilang, hele kasiang. Padahal dia pe lagu waktu masih muda, torang hari-hari manyanyi-manyanyi akang. Malah de pe lagu itu dang rupa orang laeng so pake, mar nyanda dapa bayar. Ska royalti, nda dapa royalti. Berarti ya itu. Jadi no, dia dang karena tu rupa dulu-dulu kan cuma free-free jo. Padahal sekarang Ola, so ada royalti. Akhirnya di masa tua itu, dia cuma menikmati jo dengar-dengar de pe lagu. Coba ka sana. Iyo, datang pi lia. Dia cuma antar sumbangan. Mar mungkin ada sto kwa, ada sto, ta rasa paling ada, tapi mungkin dorang nyanda ja publis di media sosial. Mungkin so katu mo cari so nyanda, so nintau de pe rumah. Iyo, itu le no. Itu le kang, mungkin bukan katu pemerintah juga nda perhatian. Salah-salah kwa kalu tong dua mo kerja di Capil jo kan. Iyo no, tapi kan sebenarnya ja tau dang tu tampa di mana. Iyo, mar betul Ola. Jadi torang harus semangati juga torang pe semua, torang pe seniman-seniman, to, deng torang pe pemerintah, torang harapkan memang bisa betul-betul jadi, bisa difasilitasi, bisa dikasih wadah, kong supaya dorang le selain dorang mo kase kaluar dorang pe bakat seni, dorang le ada pemasukan. Iyo, dorang pe biaya hidup kasiang to. Maksudnya dorang kan katu mo melatih orang laeng to. Ola, kalu di daerah laeng, di negara laeng, dong pe seniman kaya-kaya. Iyo, ta jaga lia dang itu, dorang ja dapa doi. Oto gaga, orang lempar akang ka sana, torang berharap kang, mudah-mudahan torang pe seniman ini juga menular. Deng katu ada perhatian dari menular dorang pe kekayaan, seniman-seniman luar pe kekayaan. To, deng semangat, semangat untuk tetap menghasilkan karya-karya seni yang bagus. Deng kalau boleh katu pemerintah fasilitasi akang. Itu kalau boleh pangge kamari bakumpul pa dorang, kong batanya. Itu no. Apa ngoni pe keinginan? Iyo. Apa ngoni pe rencana? Iyo. Pangge dang gathering dang, Ola. Iyo. Tanya jawab dang. Tanya jawab. Jadi diundang semua seniman seluruh Indonesia. Sapa yang hobi-hobi menyanyi, silaturahmi. Sapa yang suka-suka sekali. Calon-calon seniman. Kalau calon seniman, Syul mo iko. Oh, baru mo calon. Baru mo calon. Torang so seniman, ngana baru mo bacalon. Syul kan so baru tua bagini, ngana so nda mo calon, ya. Syul ini baru mo pigi kursus latihan. Penasehat boleh kalau so tua. Latihan manari, saronde. Eh, saronde jo, kang. Saronde atau tarian lenso lah. Mana-mana jo. Yang penting ngana pe jari masih boleh mo bagerak, boleh mo balipa tu tulang-tulang. Ih, masih do, Ola. Aduh, eh, kong salese ka. Eh, ngana nya ja lia tu kita di TikTok. Masa ngoni velocity bagini boleh kong manari? Baru-baru kita kong salese cuma ada gaya kaki sadiki, langsung encok. Jadi tu bagitu katu, ya. Torang juga berarti ngana Ola so nimbole iko-iko bagitu. Siang, to boleh jaga dong pe kesehatan. Iyo, iyo. To, biar bagaimana, biar kurang mo jadi pelatih, to, jadi guru, to. Iyo. Jadi kasiang for torang pe seniman, pokoknya semangat, torang doakan sehat selalu. Mudah-mudahan tetap memberikan edukasi, iyo, tetap kepada orang lain. Berikan motivasi juga torang pe generasi muda supaya paham, mengerti bahwa, oh, torang di Sulawesi Utara ada seniman ini, dia itu yang menciptakan lagu itu. Kong di Sulawesi Utara ternyata torang ada torang pe guru tari. Kalau ngoni mo cari, torang ada di sini. Ada di sini, eh. Baik, ada di Taman Budaya. Bagitu. Tas mo pi ka Taman Budaya dulu. Dadah. Tong dua pi lia dulu tu gedung. Dari ngana rupa salah da lia tu gedung baru deng lama no. Masih bagitu do tu. Penasaran kita, gedung budaya yang mana? Soalnya kita ingat dulu ta zaman SD di Kairagi sana. So pindah. Nah, itu no, Ola. Itu yang kita belum pi lia, tong pi lia sekarang. Sekarang itu so jadi tampa apa? Oke, tampa apa? Kesehatan. Ah, so bagitu jo, nanti torang so mo go ka sana. Iyo dang, ya. Cepat coba sadia ka sana, ne. Nanti mo baku dapa ulang jo.